Ini nih trik keren dari orang luar negeri buat nyukur bulu domba, kalau nggak lihat nggak bakal tahu. Lihat deh, pisau pengikis di kedua sisi itu nyukur bulu domba dengan rapi dan halus banget, bikin bulu domba terangkat sempurna. Di sana, nyukur bulu domba udah diganti pakai mesin yang kerjanya super presisi. Nggak cuma bikin lega mata, prosesnya juga halus dan gak nyakitin dombanya. Cukup domba itu lewat aja di jalur mesin, dalam sekejap bulu yang fluffy langsung berubah jadi domba botak polos. Sejak pakai mesin ini, nggak usah pusing lagi nyukur bulu yang nggak rata atau nggak bersih. Cuma butuh sekitar 10 detikan doang, bulu domba langsung keangkat bersih banget. Walaupun bulunya habis dicukur, nggak masalah, lama-lama bulu itu bakal tumbuh lagi jadi lebat seperti semula.